Эн санааҕар олох диэн тугуй? Мин санаабар олох диэн үөрэх. Манна биһиги кэлэбит үөрэнэ. Билэ истэ хайда. Мин буллаана хаамый кэтэспэтэх өттүттэн үөрүүгүн кыайарга үөрэнним. Николай ДЦП диэн ыарахан диагнозтаах төрөөн хаамарыгар эрэйи көрөн улааппыт киһи. Онуоха кини кыра эрдэҕинэ ийэтэ оҕом мас хайыта турарын көрбүт киһи диэн ыраланар этэ. Төрүүр бороһолоотур. Шахматнааттан туттатынан хуота. Хаан дайа диэн туотатын. Киһи санаабыта туолар диэн ону этэллэрэ буолуо. Биир үтүө сайын Амма Бөтүҥэр ыллыы тиийэ сылдьан норуот эмчитигэр түбэһэн уҥуоҕун туттарар. Харахтан сыыһы ылбыттыы үөрүүтүттэн ол күн Николай дьиэ тула сүүрэкэлээбит, онтон ыла эрчиллиилэри оҥорон билигин хаамара биллэ тупсан сылдьар. Хайаан даҕаны биһи хатылалаах председание. Председание кыайдахына үөрүүҥ улахан аҥаара кыайбыт курдук сананаа. Бу маны штанга курдук представляйдыгын бэйэҥ. Онно маннык доруобай дьоннору үтүктээ. Хайаан да хатыктаахпын диэн баран. Бэйэм тэҥнээхтэрим маннык турар буоллахпыт дьэ биһиги. Маннык гынарбытыгар ыарахан баайы. Ол иһин бу маны хайаабытым. Бу маннык ууран иһэм бу. Онтон бу бастакытыгар бу маннык гыннаххына бастаан үөрэнэргэ, приседание үөрэнэргэ бу көмөлөөр. Ол дьоллоох күнтэн олоҕун кэрчигэ атыннык арыллан, аны ыал буолан, уол оҕо төрөтөн, аҕа буолар үөрүүтүн билэр. Аҕа буолар диэн хайдах эбитий? Аҕа буолар диэн тобус толору дьол. Хайдах ыйытаҕын оҕоҕун? Оҕобунтан күүстээх аналаах буоллум диэн, ханаатын хаһан да түһэрбэт киһи буоллум диэн. Бэйэм билигин киниттэн үтүктэбин, киниттэн үөрэнэбин. Туохха? Кини хайдах хаамарын көрүнэбин, кини хайдах үүрэрин үөрэтэбин. Ырыаһыт уолу эмчиккэ ырыата сирдээбит, кэргэнин кытта эмиэ ырыата билиһиннэрбит. Күннэйэ кини ырыатын сөбүлээн истэн билсиһэргэ санаммыт. Онон кини олоҕун арыалдьыта ырыата. Бэйи орто халыма сайынын күннүк киирбэт, миэхэ кыһыннар айыннары киирбэт күннээхпин. Бэйэтэ аата күннэ. Хаһан даҕаны анаатын түһэрбэт, күлбүтүнэн сылдьар, оруобуна бэйэ-бэйэбитигэр майгыннаабыт. Бэйэтэ оҥорбут абыраллаах устуука диэн паалкатынан анал эрчиллиилэри оҥорон күннэтэ хаамарын тупсан иһэр диэн олоххо дьулуурдаах уол кэпсиир. Итиэннэ биир ыра санаата ДЦП ыарыылаах дьону түмэн эрчийэр баҕалаах. Швабра бар диир, любой швабра. Аналан бараммын. Үтүөрүөх баҕалаах киһи хантан баар тугу барар булар диэн. Туһалыыр? Бу абыраллаах сука диэн аата. Бэйэбэр хаһан даҕаны күүтүллүбэтэх мечта үөскээтэ. Инструктор тренер быһыытынан бэйэм тэҥнээхтэрбин атахтарыгар туралларыгар күүскэ буолуом дии саныыбын. Бэйэм курдук диагнозтаах оҕолорго туох баар кистэлэҥин барытын арыйан көрдөрүөм этэ. Кырачаан Ефим эдэр ыал олохторун суолтата. Николай кэргэнинээн доруобуйаларынан инбэлииттэр, Бандеровтар билигин дьиэ-уот кыһалҕалаахтар. Чааһынай гостиницаҕа администраторынан үлэлииллэр, онно хостонон олороллор. Туспа ыал буолан бэйэбит дьиэлээхпит эбитэ буолла. Өссө элбэҕи ситиһиэм этэ. ДЦП бириигэбэр буолбатах, ырыа куттаах, олоххо дьулуурдаах уол аны спордунан дьарыктанан билигин спорт залтан тахсыбат буоллум диир. Эрчиллии, хамсаныы киниэхэ иккис олоҕу биэрэн, сарсыҥҥы күнүгэр бэйэтэ эрэли үөскэтэр. Екатерина Эверстова, Евгений Рязанскай, Саҥа күн, Дьокуускай.